السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لونيفير بلوس دو لا فيزيك و لا شيمي دو لا بروميير اني دونسينيومون كوليجيال. دونك اجوردي نو زافون لا دوزيام لوسون لي تخوا زيتا دو لا ماتيير الحالات الثلاث للمادة دون لا باج 15. دونك نو زافون ديجا كومونسي هاد لا لوسون اي نو زافون vu qu'il y a trois états de la matière, donc on peut trouver la matière autour de nous sous trois états, à l'état solide et à l'état liquide et à l'état gazeux. Donc je retiens la matière existe sous trois états physiques. يعني أن المادة توجد على ثلاث حالات فيزيائية. L'état solide, الحالة الصلبة. L'état liquide, الحالة السائلة. ثم l'état gazeux, الحالة الغازية. Donc aujourd'hui, في هذه الباج هذه, on va voir les propriétés physiques de l'état solide. غادي ناخذ l'état solide وغادي نشتغلوا عليها وغادي نقلبوا في الخصائص نتاع هذا l'état solide. Donc la question qu'on va poser aujourd'hui, peut-on saisir tous les solides avec les doigts? Je n'y ai saisir avec le doigt. Maintenant, le stylo, je peux le saisir avec le doigt. Bainama, on a des matières qu'on ne peut pas saisir avec le doigt, comme l'eau. Est-ce qu'on peut saisir avec les doigts, c'est-à-dire les trois doigts? دونك نقولوا واش نقدر نهز هذا الستيلو بثلاثه ديال الاصابع الرئيسيه اللي كنستعملوا في اليد؟ وي. ولكن الماء مثلا واش انا غادي نقد ناخذ الماء بثلاثه ديال لي دوا؟ نو جو بو با. دونك لو اون بو با لو سيزير افيك لو دوا. لا سيزير لو فيمينا اون بو با لا سيزير افيك لو دوا مي لو ستيلو اون بو لو سيزير افيك لو دوا. دونك دابا جوابا على هاد لا كيسيون هادي سي اون كيسيون. دابا شنو هما لي بروبوزيسيون تاعنا؟ شنو هما الفرضيات اللي غادي نحطو؟ دونك غادي نقولو il y a des solides. دونك il y a des solides, il y a des solides, كاين مواد صلبة qu'on peut saisir entièrement, qu'on peut saisir qu'on peut saisir avec les doigts. يعني هناك بعض المواد الصلبة اللي نقدروا نهزوها entièrement avec les doigts entièrement. شنو هي entièrement؟ c'est-à-dire كليا. مثلا comme le stylo comme nous avons déjà vu d'abord. Le stylo كنهزو كليا بحال هذا الفلوريسون هذا غادي نهزو افيك لو دوا كومبليتوم ما غنخلي منو حتى حاجه. ولكن il y a des solides qu'on peut saisir avec les doigts partiellement, يعني جزئيا. شنو هي جزئيا؟ يعني مثلا الا خدينا السكر, السكر او السنيده, انا كنهضر على السكر سنيده, يعني سنيده او مثلا الملحه. الملحه كنهزو اون بارتي وكطيح لينا واحد لا بارتي, ما نقدروش نهزو الملحه ككل. دونك ولكن مثلا السكر الكاسك يمكن تهز واحد الطوبه كتهزها كلها. هنا هذيك كلها اونتيغمون جزئيا كتاخد واحد الجزء وكيبقى واحد الجزء. هنا كنتكلموا على بارسيالمون اون بارتي, بارسيالمون جايه من اون بارتي. هذا افتراض. هادو سون هنا الافتراض تي بو proposer أي حاجة بانت لك proposerها ومن بعد tu vas vérifier la proposition تاعك. فهذا هو المنهج العلمي. دونك دابا جو رياليز ليكسبيريونس. دابا غادي نشوفو نطبقو ليكسبيريونس, نجزو ليكسبيريونس ونتأكدو من هادشي. اون ديسبوز دي كور سوليد سويفون. إذا هنا عندنا هاد المواد الصلبة, هادي كلها مواد صلبة, هادي كلها كتنتمي للحالة الفيزيائية الصلبة. عندنا هنا لي كلاص, عندنا هنا لو ستيلو, هنا عندنا لي لونتي اللي هي العدس, وهنا عندنا لا بيل اللي هي دونك الحجره ديال الراديو اتسيتيرا. دونك هنا وهذا لو صابل اللي هو الرمل. اوبسيرف لي ديفيرون سوليد. اذا حنا شفنا هاد لي سوليد.
Donc, saisir ces solides avec les doigts et observer. Le professeur a dit, j'ai oublié comme les solides. Maintenant, la glace va être avec les doigts, donc il va être saisi avec les doigts. Le stylo, la même chose. بالنسبة للونتي غادي نهزو اون بارتي وغتبقى اون بارتي. بالنسبة للابيل غادي نهزها اونتيغمون. بالنسبة للو سابل بارسيلمون. اذا بارسيلمون اونتيغمون بارسيلمون اونتيغمون اونتيغمون. دونك هذا هو اللي تكلمنا عليه في لي بروبوزيسيون. دونك اون ديسبوز دان بيشي اي دان فيغ ابيي. بلاسي لابيل اي لو سابل دون لو بيشي. Puis dans le verre à pied et observer. Donc, on a dit de l'expérience. Donc, on dispose un verre au fait le sable. On a dit le sable. On a dit le bécher. Donc, on a dit le bécher. Donc, on a dit le dit le bécher. On a dit le bécher. On a dit le bécher. Donc le sable. Oui là, c'est maintenant le verre à pied. Ou le verre à pied. Un pied. Donc, je vais dire le sable, le verre à pied, donc, juger les expériences. Les radindir. Qu'est-ce qu'on va observer? Donc, le sable prend... Donc, prend la forme d'elle, le verre, prend la forme du verre. Drna, le bécher, khda la forme du bécher. Drna, le verre à pied, khda la forme d'elle, le verre à pied. Donc, on dit que le sable prend la forme du récipient qui le contient. Il l'a dit au jet de fait. كياخذ الشكل ديال داك الاناء هادي سي اون كاركتيرستيك سي اون بروبريتي ديال لي سوليد من اللي ما كتهزش افيك لو دووا اونتيغمون اللي كنسميوها الغير المتراصه نون كومباكت هادو كومباكت بيسك ايل اون بو لو سيزير افيك لي دووا اونتيغمون هادو نو سون با كومباكت اون بو با les saisir avec les doigts entièrement mais partiellement et il prend la forme du récipient qui le contient. Voilà donc d'abord l'interprétation de l'hadchi. Parmi les solides observés, on tourne en vert ce qu'on peut saisir avec les doigts et en rouge ce qu'on ne peut pas saisir avec le doigt. Donc d'abord on a kalam ahmar ou kalam khadar. وغادي نحاول دونك اون روي اون فير غادي ندير دائره على لي دونك لي سوليد من هاد لي سوليد بخمسه دونك بالاخضر غادي ندير دائره على لي سوليد كون بو سيزير افيك لي دوا دونك لي غلاس اون بو لي سيزير افيك لي دوا لو سيلو لا ميم شوز. La pile, la même chose. Bainama en rouge, ce qu'on ne peut pas saisir avec les doigts. Donc, Hadou Libl Ahmar, on ne peut pas les saisir avec le doigt. Les doigts, Hadou, on peut les saisir avec le doigt. Donc, voilà la première question. La deuxième question, schématiser sur le document numéro 1 et 2, selon la consigne donnée, le résultat obtenu. Donc, Dabaïna. La pile, c'est un solide qu'on peut saisir avec le doigt. Radi nakhdou la pile ou radi ndirou ha le verre à pied ou ndirou ha le bécher. Et on va, donc, chnou y a la forme li radi tsakhdou la pile. Donc la pile radi tibqa comme elle est. Donc radi tjib bhal hakka. Aoutani la hattina ha le bécher. Exemple. Donc,
Est-ce que la pile a changé? Il n'a pas changé. Est-ce qu'il a, la pile a pris la forme de le bécher? Non. Est-ce qu'il a pris la forme de le verre à pied? Non. Il a resté comme il est. Bainama, le sable là, le sable, le verre à pied, il a pris la forme. وفاش غنديرو هنايا مثلا غادي يعطينا هاد لا فورم هادي إذن لو سابل برون لا فورم دو ريسيبيون كي لو كونتيان بينما لا بيل نو برون با لو إي نو برون با لا فورم دو ريسيبيون كي لو كونتيان شنو كنقولو هنايا على لا بيل كنقولو عليها C'est un solide qui a une forme propre, un du shekel khas. Le sable, il n'a pas une forme propre. Donc, que peut-on conclure? Et dans une journée, qu'est-ce qu'on va dire? Donc, la pile. Excusez-moi, donc la pile a une forme propre, et ne prend pas la forme du récipient, ne prend pas la forme du récipient qu'il contient. Bainama, donc le sable prend la forme du récipient qu'il contient. يعني ان لو سابل خد الشكل ديال الاناء الذي يوجد فيه بينما لا بيل نو. Donc voilà, la question. D'abord la question suivante, en utilisant le vocabulaire suivant. Il y a une forme propre. Il y a une forme propre, il y a une forme propre. Solide, compact. Il y a une solide, mutaras. Solide, divisé. Il y a une lapide, c'est un solide, compact. بينما لو سابل سي ان سوليد ولكن ديفيزي هو صلب ولكن مفتت مجزأ اونتييرمون سيزي افيك لي دوا يعني كيتهز باليد بالاصابع كله اونتييرمون بارسييلمون سيزي افيك لي دوا دونك هنايا سيتي كيلكو بروبريتي فيزيك بور لي دو فورم دي سوليد اذا هنايا غادي نتكلموا على جوج ديال انواع ديال لي سوليد شنو من خلال هذا الشيء عندنا جوج ديال الانواع عندنا لو سوليد كومباكت ولو سوليد ديفيزي كل واحد غادي نكتبوه في سطر وغادي نحددوا له لي بروبريتي نتاعو عندنا سوليد كومباكت وعندنا لو سوليد ديفيزي يعني نون كومباكت شي مرات كنسميوه نون كومباكت وشي مرات كنقولوا ديفيزي يعني مجزأ او لا مسحوق او لا يعني عباره عن اجزاء لو سوليد كومباكت شنو هما لي بروبريتي نتاعو لي بروبريتي نتاعو عنده فورم بروبر بحال لا بيل دونك عنده اون فورم بروبر شكل خاص ثم اونتييرمون سيزي افيك لو دو يعني كيتهز بالاصابع كله دونك اونتييرمون
saisis avec les doigts. Benisba, le solide divisé, il est partiellement saisi avec les doigts. Il y a des, le sable qui m'a donné le vidéo, il est partiellement, donc partiellement, saisi avec les doigts. Donc, il y a des propriétés qui sont les mises au bien, le hala salba divisé ou le hala salba non divisé, c'est-à-dire compact. Donc voilà tout ce qui concerne la science. La prochaine fois, on va voir les propriétés d'un autre état physique parmi les états que nous avons déjà vus précédemment. Et je vous remercie.